Alright, hindi nga ro din dating ti pa nakaibasa dati napadayawan nga surat nga gapukin ni Andy iti Ilocos Norte, ana pauluan. Budol Queen. Opo, Budol Queen? Api nga tanawagan ti Budol Queen. Sakbay man ti amin kablawang kayo iti naragsak ngal daw yo di Tanemars Studio. Kastameten, kablawang kayo iti may kapitonto nga panagselebraryo iti anibersaryo ti Nemars Studio. Kasta pa kablawag digiti padak nga dumdumngeg ken kanayon nga mangsubsubaybay dayto nga programa. Ammok idin kasinyong nga narigat ti biag ti addaan pamilya. Nang runa iti kaskanyak nga saan nga napagasatan nga timaud iti nabak na nga pamilya. Gagangay laeng wenno nanumulaeng ti nabangunak a pamilya kasinyong nope kasta. Enkarigatan dagiti naganak kada kami nga agkakabsat ti panangisakad na ti panagadalmi. Ket kaasin Apo Dios nakaturpusak met iti kolehyo aging nga naaddaanak iti natalged a trabaho. Arapaap ko idin ti mangbukel met ti bukod ko a pamilya kasinyong. Ket no addanton ti pamilyak, addanton ti bunga awen addanton ti anak ko, putot ko. Aramidik tumet dagiti inaramid dagiti naganak kanyak. Ti mangisakad ti panagbiag dagiti putot ko ken ti mangpaadal kadakwada. Nga kabatangak to ti agbalin nga katakunay-nay ko iti biag. Dimteng nga rod iti biag ko ni Shaina. Ni Shaina nga nagpitikan ti pusok. Ken ison ti ingkeddeng ko nga agbalin nga katakunay-nay ko iti tungpal biag. Ni Shaina nga damat bukod na nga trabaho kasinyong. Ni Shaina nga kaduak nga nagarapaap iti masakbayan. Ni Shaina apat nga patsek nga isot pakabuklan ti amin ko. Ngayon no kaanumat kasinyong nga nagasawa kami ken ni Shaina. Ken naaddaan kami iti anak. Dito meten nga nang rugi nga agdwa-dwaak no. Talaga kadi nga kabadangak ni Shaina nga manggunod kadagiti arapaap ko iti biag. Wenno isu kadi iti mang ininot nga mangguyod kanyak ngagpababa. At adda kadi nga isuna ket tubeng wenno isu ti agbalin nga rason tapno saan ko nga magunod dagiti arapaap ko iti biag. Ti arapaap ko nga maikak ti pamilyak ti ninaranya nga masakbayan. Agdua-duak meten iti asawak. Gaputa sipud iti addan anak mi. Awan met tinagbaliwan ti asawak takas lamat la agbibiyag nga single. No kasano nga naibagak ti amin wenno ti kasta kasinyong kastyuman ngayon nak isalaysay tapno no malawlawagan kayo no anya tinagbalin na parikot ko iti asawak ken no apeng anak ko nak nga mangrugrugin nga agdua-dua akken kuana. Alakit pasensya ka na anak ko no dahito lati may pabulod ko king kaita. Dakala tulong dahito nanang. Ay, ala, anusam anak ko kasta nga talaga ti biag ti adda pamilyanan. Kung nagidin no makaanay ti sweldo ken ti sweldo ni Shaina. Itataadan anak ni nanang. Itak nga ma-realize nga maamiris nga talaga nga nagrigad gayam ti agpamilya. Talaga anak ko, nang runa ita nga panawan, taka adot gastos, kangina mo dagiti magatgatang.
Nagruna kat timot kayat yo, kat dagiti kanginginaan, ti itidyo, kadita anak yo. Ala kat awan mo ti problema kadayta, no, dayta kanginginaan nga gatas ti ipagatas yo. Uno saan kat, dati itidyo aming, nangruna ka dagiti gamit na, di yumot kayat dati, dagiti saglalaka, wano dagiti second hand lako mga stroller, wano anyaman dita. Dayta nga min ti arapap ko idinanang. Gapot adamot ti trabaho, kanadamot trabaho ti asawa. Kat, di kayat mi, kat, dati, the best para kini Baby Ash. Alakit nasaya at ano kasta. Pakakitaan nga talaga nga ipatpatigyo ti anak yaw. Ngam apeng nga rod nga kasta nga. Kanayon mutlaengan nga gipit ka anak ko, kan kanayon ka umay bumulod kanya kiti kwarta. Saan ka di nga adamot sweldoan di asawam? Ay, dito pa'y times nga problema ka na. Anya? Kung nakiti nga pagtipunin mi ti sweldo mi tapno no ti kastakit, mag-atang mi digiti kasapulan ni Baby Ash. Ang anya nga rod ti mapaspasamak. Halos awan mo tititid na nanang. Kasla, siyak matlatan ti mang bibiyag ti anak mita. Anya tiket mo asawaan? Ande anak ko. Tunggal ag sweldo nanang, kad dumawat ako matinayon ti gatang kot agas, ay gatas ko na kumaw, no vitamins si baby ko. Ibaga namat nga, pinagbayad na kano ti utang na, no pinagbayad na at order na. Anya nga utang kada order dayta? Sipod pengamin idi, nagamamo kamin ken ni Shaina nanang. Adakastan nga galad na. Anyat galad na. Mahilig ka dagiti luho wenno dagiti material a bambanag nga. Nga uri no dinamot kasapulan. Kas kumaitian niya baraw. Nakadado ti arwaten nang no da makita na nga kursonada na nga arwaten kat gatangen na nanang. Gagangay la dayta ah. Win ananang. Ang maawatak ko man no idi pay lang awan pay ti anak mi ket kasta ti raramiden na. Ta adamat trabaho na. Adamat karbingan na nga manggatang kadigiti kayat nga gatangan para iti bagi na. Ay win met ket di ah. Apa iti kayat mo sawan. Aging gaita nga addan ti anak yaw. Kasta pala ti aramiden ni Shaina nga asawang baraw. Kasta nga agpaiso nanang. Slide na minsan. Awan tinaramida ko na ta. Na-order na kano maten. Baro nga sapatos na nga. Pang-opisina na kano. Nakadado nga sapatos na no apeng nga. Gumatang pailaan. Ay, kit kasaritam ati asawa manak ko. Ipodnum keng kuha na nga marigrigatan ka. No si kalaeng di mo kabailan. Ibagam king kuha na nga umay ka bumulbulod kanyak. Ayat mo lang nga magatang dagati. Kaya't mo nga gatawin no kasapulan ni Baby Ash. Ala, padasik to nga kasarita manen nanang. Nabaring no makaamiris matlaan ti asawa. Wen anak ko, kasaritam nga nasayaat. Tada kay tumadla ti marigatan, no agtultuloy day nga kasta nga galad ni Shaina. Ti amok itayin kat ipilit mo nga mapanta iti mall. Bakit? Kat andaman pagatang man. Saanin lakay? Talaga ka di nga nagbalbaliw kan bakit? Nakaragragsakak unay bakit? Ay, kat marignakon. Marikrignak nga. Nasaysaya atin ti panagbiag tayo. Nadyak tumarigatanen nga mangi paay ti amin nga kasapulan nyo. Gaputag tintinulong tangadwan. Ken gaputa insarding mon. Ti aggatang kadagiti barong arwatem nga. Di mumut kasapulan. Happy anniversary. Bakit? Happy anniversary lakay. Oh my God. Rugyantan. Ang lakay.
Kaya't ko kumakit special mat ti panagpapasta iti ragsak kaputa special da nga aldaw kadata. Anya ti kahit mo asawan bakit? Kit aramidin ta ti saan ta pengenar aramin. Ha? Baro nga posisyon? Baro nga style? Ori same nga posisyon? Ken ngem sabali nga style. Ha? Anya ti kahit mo asawan bakit? Mayatak man ti kasta. Kursonadak man deta. Gaputa special nga aldaw ita. Special mo ti aramidin ta. Kaya't kumanmat nga ag-wild tala kay. Wild? Ay kasano nga wild? Kaya't mo bakit? Kasla di kiti mabuibuyak no. No agin nagagdan kag kasla dalati nabayang nga di nagkitkita. Dati excited dala una yan. Dati medyo adarang-ranggas na nga panagkanaig. Ha? Panagnaig nga medyo adarang-ranggas na. Dati kasla di kiti mabuibuyak iti pelikula. Nga uri dala rabsutin na yan, pigisin na yan, ti arwatin da. Ha? Uwin, mabuibuyak no kwa dagita. Mayat sa. Kaya't ko ti katsela kahit apno ditan tumalipatan dahi tingal daw. Ha? Ay, una, mayatak ko nam, sa ina bakit? Alang aron, rugyantan lakay. Oh, sige. Alwada mata t-shirt ko. Baka mapisang. Kasta ngorti kayat ko lakay. Oh, sige nga ron. Napisang agpaisaon. Angin, okay lang. Kasti ko makanahin. Bakit? Wild ta ko makanahin. Apo, mayat man sika. Anya nga tatnaknakan ni bakit ko. Ay, katigbatin ti bado na. Pisangak mo. Rabsutin pa yun ti brak lakay. Pati bra. Uri madadailan. Lakay. Kahit ko agwild ta nga dua. Sige. Apo nagbayat man tirik na na. Magustuhan ka di, lakay? Well, bakit? Sabali tirik na nagayam no agwild tanga dwa. Rabawang kang ruten. Ay, saan? Gabot anibersaryo ta. Ken gabot agbibuyan ni Ma'am Reyma. Agkabalyo ta. Agkabalyo aking ka. Aya? Ala sige ron. Agbibuya gayam ni Ma'am Reyma. Agkabalyo ka ron bakit? Tapatasik mamad, karik na, hindi marikrik na ni Sidi. No, agkabalyo ni Ma'am Reyma. Sige, agdata ka nga noon din lakay. Nag-wild ka nga agpaiso, bakit? Magusto maklaunay ti panag-wild mo. Kasla kala, ada iti wild west nga agkabkabalyo. Etan. Lakay. Bakit? Magusto ka man launay ti panagbalbaliw mo. Nagbalbaliw ka ni ti ugalim nga agatag ka dagiti luho. Nagbalbaliw pa iti style mo nga makidaig. Wild na wild. Ultimo pa nagkabalyong bakit magusgusto ka launay. Uray awan red horsen basta at nakabalyong bakit. Nagustuhan ka di lakay? Pero may nagustuhan ka launay, bakit? Ay, uray siyak lakay. Ang maguray ka. Apay. Ni, nadadahal mo tin ti dress ko. Kasta mo tin ti brak. Uwin ngagpaiso. Inuray siyak na pisang ti badok. Okay lang. Okay lang, katalalaki ka. Kasalong rin ti panagawid ta. Alamat nga pigis-pigis ti badok ken madideta brak o madin pero kita man ti nadadailan ni awan deti jak mailaken awan ti pakaw nan
Kit ko naman gawin nga rabsotek latan. Kung naman nga okay lang na madadaan. Kung nakla itayin ata, madaldala tirik nak itayin nga madamati romansa. Ha? Kasan nga rod? Aguri ka. Ada na panunot ko. Sige. Tumawag ka di jay balay, mangibaon ka, tiyo may mangipanti. Saanin? Ay na. Tawagak lang ni kumare. Sino? Ni Mari Sheila. Bumulod ka. Basta, siya kung di makamu. Sige. Unay mo ti nakapam. Unay mo ti napasama ka ni ti Badok. Saan na bale? Adumot pa iti t-shirt ko. Importante, napadasak na ti wild. Nga panagnaig mi kini siya inang asawag. Hello, Mari Sheila. Mabalin nga dito mo i-deliver dito motel? Ti pa-deliver na nga ta. When malagip mo dito in like ko nga address. Ken dito branga. When di jay. When ken dito branga. Dito in send ko ken kati picture na. When dito ko nga bayadan. Anya? Bayadan? When? Sige. Okay, bye. Anya, DJ papadeliver mo kini Maring Sheila? Bakit? Ada nga malagip ko nga nga ada in-post na idi nga ilakla ko ng address. Kat isun tinawagak tap na umay na i-deliver dito tap na dapagbadok nga agawid. Anya? Ken patitibra alangan matngawan brak nga agawid lakay. Amangan no saan nga di ba? Amangan magminar. Sana bale. Ada intugot ko nga kwarta. Siyak timang bayad lakay. Sige, bakit? Nabanugak nga ng isursur kini baby. Kahit naka-stroller mo, bakit? Wala. Baka no nabanug ka nga nag-win-window shopping. Kung nama, wala ka eh. Bakit? Tandaan nama. Baka no masulisog ka. Saan lakay? Baka amat ka nga nagbalbaliwakon. Sa bagay. Ken kaano ka di dinaudi nga naging matangak iti mall? Jak pa yun malagip. Di ba? Dinaudi lang nga naging matangak ti arwate ket idi kasapulak nga talaga. Kaputa nadadahal di Badok ken brak. Idi nag-anniversary ta. Umot ka di bakit? Sige, ituloy ko nga radlakay. Humaya ko, nagagandang tayon. Ha? Sige. Pero may nga maragsakan ni Baby Ash no adot tao nga makitkita na niya. When nga rod, nakais-isim pa yun adabing nga makita na. Abay. Alat kinuwang bakit? Aliko. Napaliko ko aglakay. Kita niya. Nasakit ka di? Medyo lakay. Ni ay? Apay, natukol mo titakong ti sapatos ko lakay. Ngawin ngagpaiso Natukol mo ti takong ti sapatos mo bakit? Ay, sakto lakay. Apay? What a coincidence. Di ba? Nairanapin nga natukol ti takong ti sapatos mo, di ti paggatangan ti sapatos. Nairana lang lakay, coincidence lang. Alangamot nga anusak nga tukol ti takong ti sapatos ko lakay.
Anya ti kahit mo asawin bakit? Kit gagangay nga data dito batog ti paggatangan ti sapatos Di gumatang klatan. Kat siyempre nadadahil dito yun. Isaan ka di ngayon tapatarimaan ti sapatero. Madin Takmat ngor kayat no kwa. Ha? Malagip ko dito nga pwesto Ha? Kasla dito yung mumod lagi natang deta nga sapatos iti bakit? Unyag paiso. Tapos dito yung nga nadadail. Talaga nga nadadail. Daan ngamin dito yun. Kanya nga daan. Malagip ko ka awan pa'y 2 bulan nga tinapalabas. Sipod dito ginatang mo dito Kadaanan alakay. Kan talaga nga naperdin di takong na. Bimigayan. Iso nga kasapulan masukatanan. Ay, ito no maminsan bagay. Mangitugot kan ti extra nga sapatos mo. Tapno di ka gumatgatang iti baro. Lakay mo't. Alangan mat nga kasi pilay-pilay nga magna. Adangorot intugot mo yung gatang. Adala kay. Hanggang din gumatang. Kagpilin ti sukat na dati. Ada napili kong lakay. Ay! Anya? Ada napili mon? Dito na yung makikita. Naka-display. Isulatan. Tapno siyak marigatanan. Awan ti panawin kong agpili pa'y. Isulatan. Sige. Okay lakay. Inakarudan. Okay, bakit? Kung ni pan nakiranrananan. Natukol, ti takong, ti sapatos na. Iti batog mismo, ti pagkatangan sapatos. Nga naggatangan na madla iti, ti sapatos na nga natukol, ti takong na. Anya? What a coincidence. Tapay nga kasta tilang amlakay. Ha? Anya? Api nga kasla at madandanagan kalaunay tunggal adata iti mall. Saan kakitan pa iti sapatos ko? Ha? Di ka madanagan. Kabarbaro dito saan nga madadakil dito Hindi nga rod na udi kat nairan-rana nga natukol ti takong ti sapatos mo iti gibis mo abatog ti naggatangan mo la ti kabarbaro. Nga isumala naggatangan iti natukol ti takong na. Ay na. Nakadado nga panunutom. Nagadulaw na yung pagparparikutan. Coincidence la day dyan lakay. Kaano pa nga gimata nga iti arwaten nga saan ko matakasapulan, di ba kunam? No saan ko akasapulan, jackad gatangen. Era na idi nga kasapulak ti baro nga sapatos ta nadadahil ti sapatos ko nga ron nga suot ko. Ken idi na, deta ibagbagam sa kanay mo ipalpalagib, deta napanta nag-check-in, idi anniversary ta. Kasapulak mo idi ti baro nga bado, ta nadadahil ti bado, ken pati ti bra, saan ka di? Oh, wen, ang paunay ti panakiran-ranana mo ten. Ken masansan mo di. Anya nga masansan namin duwa pa ilaang? Malala, sige. Ken may isa, awan ti plano kong aggatang. Kita man, pati ti dress ko barbaro. Oh, wingag pa iso. Oh, pati ti bag ko baro. Iso nga, saan ka madanagan lakay, tadyak plano ti aggatang iti baro nga anyaman nga arwaten. Ay, natalagad nga ron ti riknak no kasta. Ken may isa, ubak ni baby. Awan ti panawin ko nga mapa nagkita-kita iti arwaten. Kami biti dyan kay ipaspasyar ko lang ni baby. O sige, dito eklaan. Nagkita ak lang mat kadigiti anad to ang jak gumatang, buya eklay da. Sige lakay. Nasaya at mat na nagbaliwan ti asawa. Sa bagay, pudno ti kunana. Kasapulan naman ti gumatang ti sapatos, hindi na perdi mat ti takong ti sapatos na. Gusto mat kiti ti kunana. Saanan nga gimatang kadagiti di nakasapulan, sibod idi nagsarita kami. Sibod idi nagkari, ngay sardeng nanti gumatang, wano aggatang kadagiti di nakasapulan. Lakay! May ka ba dito Abay! Basta may kan-apa nga asib mo, may katulungan na. Umayin, bakit? Abay, ay, Diyos ko.
Oh, abay, ano kinuha ni baby? Bigla matlatan nga nagsarwa lakay. Nagsarwa? When? Anya? Abay, saan ka din nga kadedede na itay? When nga rod, ang impaturugik ko at agsusuyab. Kat bigla matlatan nga nagsarwa. Kalpasan na nga naguya. Ti uray lang. Ha? Ni. Nakadumot ka sarwa ti bado man bakit? When nga rod lakay. Ha? Diyos ko. Ni. Alay gamaman pala isuna. Tanay punasak man deti batok ka. Sarwa-sarwa. Sige. Anya ti kayat mo nga sawin, Barok? Adda atap mo nga budbudulin na kati asawam ko nam. Una nang. Kasanong nga naibagat ti kasta. Gapgapu mila jemol itay. Kat. Hindi agawid kami. Kabaro ti suot na nga dress ti asawak. Gimatang man ti dress na. Kat. Di mo't nagsarita kayon aya. Di mo't ko na mga nagbalbaliwan nga namin pinsan ni siya ina nga asawam. Nga saanin nga gatang kadagiti arwatan nga dinamot kasapulan. Una nang pauni pa nakiranrana na itayin. Tian niya. Nagsarwa ni Baby Ash nga ubaan ni Shaina isuna. Kat nasarwaan na ti dress ni Shaina. Nagsarwa ti apukaw? Una nang. Adang amin basit uyik na. Kat kalkalpas na nga nagdede-ide. Jak na siputan at sabali ti iyang ko nga pesto, sabali mo ti pestuda. Pinukawan naklai din ni Shaina, idi nagsarwan ni Baby Ash. Kahit anya tinapasamak. Okay mo't ni Baby Ash, nanang. Yung bila pag sidaawak. Nairanra na nga nagsarwa ni Baby Ash. Sinasarwaan na ni mama na. Sarwa-sarwa ti bado ni mama na. Di adada iti batog iti paggatangan iti dress. Anya? Baka mo't no nairanran halaeng ako, incidents laeng baraw. Ha? Kapengarod nga kasi nanang. Anya? Kasla na iranta nga. Kasla na iranta ti panagsarwa di ubing. Ay. Tila da nga ibagbagam kasla mula ibagbagaman nga. Inranta ni Shaina nga pinagsarwa na ti anak yaw. Api nga na sa umdi kasta. Ano ta? Di naudi nga nagmall kami nanang nga gimatang ti baro nga sapatos na. Nairanra na hindi nga natukol ti takong ti sapatos na di mismo nga batog ti paggatangan ti sapatos. Kit ko incidents nga ta Alangan mo nga kaya pagsarwain na karod ti anak yaw. Ada nga min nakita nga pasurot ti sarwana nanang. Anya nga pasurot na. Kasla da pasurot na nga. Kasla da pasurot na nga mani. Mani? Malagip ko nga dakang kanin nga mani ni Shaina kaday nga oras. Bakit no pinakanat mani ti ni Baby Ash? Tapno agsarwa. Ay, tilad na nga sasawa. Baka saan nga po agpepeso deta. Tadetat pagririyan yung agasawa. Napiksa ti atap ko nanang. Nga budbudulin na ti asawak. Tapno makagatang kadagiti arwatan nga kayat nangagatangan. Kasanong harod saan nga pudno dayta. Kasanong harod no mairanran na laang. Wano coincidence nga kunak. Saan nanang? Marikrik na. Budbudulin nagti asawak, tapno maaramid na latati, sigod nga aramid na. Nga makagatang lata kadagiti arwatan nga kaya nga kursunada na. Alakit, di ka agak akusar anak ko no awan ti pamaneknek mo. Taamangan no daytan to ti pakadadailan ti relasyon yung agasawa. Ay na.
Saan mo nga aramidin dayta baraw? Pengkem nga umuna, nupod no dayta. Sakbay nga agaramig ka iti agdang. No awan ti pamanagdag mo. Saan ka aramid ti pagririyan nyo nga agasawa ta amang ano mairamraman ti apu ka. Ti kasasayaatan na baraw. Agpabalakad ka. Kay agbibuya ka mo diyan ti programa ni Kasinyong agsurat ka. Tapno mabalakadan da ka. Nanarigat ti agadarusados anak ko, agar aramid ka iti banag nga pagbabawyam to ka maudyanan na. Amangan no saan nga pudno ti atap mo. Amangan no ko incidents laeng tinapasamak. Alakarod nanang, padasik to ang tagsurat. Tabaring no da makaitid kanya kiti balakad. Nagsurat ak nga ro iti programam Kasinyong sakbay nga nagaramidak iti agdang mabalin nga pagririan mi nga agasawa. Ngayon po doon ti kunak kininanang ko nga dakkel wenno napigsa ti atap ko nga budbudulen nak ti asawak. Tapno laeng maaramid na ti sigud nga aramid na. Ti aggatang kadagiti badbado nga kursonada na o reno dinamot kasapulan ta adumot ti arwaten na. Ure no amuna nga, adda ti anak mi nga, mas kumang ipangpangruna mi. Dati nga ro ti bakabuklan ti bakasarita Kasin, no da kayo ti adda iti sitwasyon ko, anya ti kasasayaatan nga aramidin nyo. Palutputin nyo kadi, ni Shaina, salangadin nyo. Tapno no ipudno na, wenno tapno mapanegnekan nyo nga pudno ti atap yo, wenno baybayan nyo kadilatan. Narigat ngamin no ininot nga aramidin na lata nga ti panang budbudol na kanyak tamasanay ke baka no agsubli nga ininot deti madi nga ugali na nga uri no addan pabilyana ke naluhulat ta. Dahil ti nga rod ti makasaritaak nga sabi ko magad nakaited adal kadagiti amin nga dimngeg mga kasin, thank you kayong kakasin yung ti anos mo nga nang ibasa. More power to your program and God bless everyone. To'y agparikot unay nga pagayam mo. Andy, iti Ilocos Norte.